Kardom, Nilimonjorong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Lakhain Koraisi Borjan constituency ahavar bokek ajialong 6 schedule aputhak cherok tok amai pedo ponsi APHLC ajakong kache pharang ponthu. Inglong kheiso mate tribal kheiso atum mo arni severe death na pu matha parsik pemesi Inglong kheiso atum kapacherai kom iji ajakong panong si Bharat det kachari aron alo along ketok ang mate according to Constitution of India 6 schedule paragraph 20 article 2442 and 275(1) ateng pen Tripura, Meghalaya, Mizoram lapen, Assam ahavar arlo Karbi Anglong, NC Hills mate Dima Hasau, Lahai alongri aphan Inglong aso ahavar mate, tribal area pusi Pinchonglo, Lasi Karbi Anglong lapen Dima Hasau ahavar arad atum, Kamang hunangji adim avilo. Ladake, UP, Bihar, West Bengal, lapen Nepal adat pen nangka chongvir arat amulog atum aphan, dim klong ke chakji aron amat se avelo. Lasi emithang ipi, Karbi longri kacharai kom, lapen Karbi akhe reng nangji pulote APHLC rachari asong aphansi, vote pira, pahai vek nang pupusi, lakhain koraisi borjan MSC ahavar vokek aji along APHLC, amlokhi PS pen kepatir pipon, cherok tok amai mate 6 schedule awareness aputhak LLB Samson Teron APHLC, Sarupathar candidate barim, Bapuram Terang APHLC Dipu LA Meipu, Deori Teron, Borjan constituency APHLC candidate barim, Martina Inti Katharpi, Dhonsari APHLC candidate barim, Mensing Togbi APHLC LA Finance Secretary Anthony Timung atum chetong dunsi, Borjan ahavar vokekaji rat atum pen, Lamthe chethanchimun pon. Lapen APHLC lamjai sarpo mate spokesperson angtong ingti kathar lapen APHLC meipu IAS retired jai kathar angbong kache thakji angring the tanpu non malom social media WhatsApp group along kache thang plop mate viral aputhak Rajen Timung aphan Karju alam klar atengki BJP RSS abidi langno ke klemsi kapache thangtap ahok kalipusi APHLC lumbajong meipu Rajen Timung ben klam klar pipon Lasi kevangji suri hinira inkorapli asengkan MP kangwaiji apora hutke APHLC highway popusi Martina Inti katharpen pherangke athengno lamthe paklangpon Pli adowan Inglong chonri along soarlo chingthur asong pen krungsai amai kangnipon Jondon tisopi pen bangso kacharipon amai along soarlo chingthur asong secretary Jampa ing hipida chetongdun Bangso pli lokhimon adowan along Karbi Anglong arlo prekjam lokhimon adowan along pen soar lo atum bangso krungsai amai along nang chetong dunrinti Mai chengchia prang soar lo chingthur asong president rong kachewoi tang atang phi aphan mini desi apor chingdo pondo aphi thu arnam alun lun ponsi mai tang chengpon bang so along si arpu kimi sitame chepek ponlo lason si maybe clari thangchopi chunbangpi champa eng hipi Dun maybe Elina Singar di Hindrimba Riha terang pia tuma fansi pekpon lo. MSC Ajit Kumar De aphan Deputy Speaker Kepekpon aputhak APHLC asong ningkang samse chepaklangpon
Inglong aso kalidet amunit long leta nam long le vote ta jok long le det nangji amunit atuma phansi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Arpu Kepeke hengno pik khangjang lo pusi jai kathar pen jongpon apranga hut pitang lo sita la swabang ki pike chokche lapen Karbi Anglong ke tribal area putangte aphi ke chethan nangji alamta avilo chini etnang poputa jongpon Ardom nanglitum karju alam baka chini kangtung alam ke ojit de Bengolia munit alang lipan kupuson si Deputy Chairman Karbi Anglong Autonomous Council a Deputy Chairman ke peklong pokma la soalam Deputy Chairman ke pek ke api alam lo alang litum tribal kalidet ke dak longlia patata longli puloke longlia patata lo tumpan pi nangne aronave ke doji aronave lapen latum 1951 a PC ke wang amunit saise latum election ta thur nangne thur longle pen vote ta pi longle utang det ke non ke ako deputy chairman di pitu la ke heno pigalam lo la ke 6 schedule kapi phuk binong lo ajaha tum puji mene aprang sadhon data deputy chairman lo ne ko pilone dolo hulo la pen ke janardan pathok ta deputy chairman lo pulo la pen non api ako pathok inorabang alang lipanta em ta pitu det lo lai hoelam la an ke pidet lo ule non ta pi bom nang ji palam dak ilitum deng un e la solam ke athema halaki pi anta ke chok chelo halaki pi anta sik sidol ka pi phuk sai sel ante aprang da pi phuk lo pot itum non anda pi phuk to bom sina ulote la bangke itum ki virana sike dam ko lage ako la puson ki claim bosi ilitum karbietum mate inglong arata tum vir bom Karbi Anglong ke tribal area pun anpar ke ili ke than ka pe klar hilang ason ke avelo pusi nili mata ajaha tum ako puthiji mene ke cheng hot DC phan alang lipan deputy galhela chairman se pidat lo puji mene DC ke tribal ka leader ta cheplang thek puji mene hala bangke la ke interim council hut alam la ke election pedo de pin pen isi council selam lo election pedo un ela hala bang so Assam government si aron selam lo Assam governor pulo ki puke governor se aron selam lo hala daksi DC aphan interim chairman ke pe hala bangela ke ason ga prek lo lage election do un edet lang posi pedolo la pen hala election do de pin sita election ka pe do ji aphan bangke meeting e do nang poklo kente la si hala da chairman ko matlon de hala bangsu election pe do nang ho ko chingwa ji ba son claim nang ho ko chingwa ji ko matlo chairman ke do po la si hala tum DC aphan pikok lo anu ka prek thek the da ji ke lamas ke pilo la thuge hala ke tum chok che pudun un e hala bangke la pen la phi an ki pitho bangla ke chok se sel la posili tum ke chini na hi ke la non ojit kumar de aphan election ka pi thor ta ke chok chelo vote ka pi pilong lok ta ke chok chelo la pen non deputy chairman ke pitho bang chok che thu mu chot la ke sik sidol ka pi phuk thu binong la son pe phuk bom le te la ke elitum a det elitum a khay inglong arat ke virang lo vir det khanjang ihum night super along pen ong dung gold bars kenepon long chitini phai kep arni ajo por phai sir kep apor malom dilai along ihum manipur pen kewang bom night super along pen ong dung gold bars kenepon long bangso gold bars pangrum pet pen 2.323 kg pusi birta ribdun long lapen bangso kaching nang check night super registration number MN090403
aduntu banghini kaching nang cek atum amen Mohammad Mohim artaningkan ingkorapli asar bura amen Mohammad Abdul Hakim lapen Mohammad Masaruddin artaningkan plikepraisi asar bura amen Mohammad Jamaruddin arong Manipur pusi pangthekpon labang swasaya long langcharia bangphu OC dilai IC Lahorjan PP lapen CRPF staff atum kadokawi chepari tengpon Rongagora pen Lawrence Lekhe Borjan pen Sarkurube Karbi Anglong News